Horas Maria kadamang do dainang. Amin waing au albiner segian. Anak nami Alexander dapat tua segian. Do inata nama sutingon waing do Agung Karunia si Majunta. Tongon di labon di Amat Tasida Putar inang guru sinaga di pinggir ni pelabuhan Feri Ambarita. Warni koordinasi daun kedai parsaoran lapatanna inganan bersekutu bergabung terima lapatan ini di hati Indonesia. Jadi hamin waeng neng mangam majo pai masuk urat kami pai maferian non berangkat pukul 4 tu Ajibata di sonong ngari idahan nalas adong jahir na ni goreng omas ada kehasan ni Pulau Samotiron di kejahir nei jala adong bumbuna totu masetabu mau nanon atuk ni dahanon jala adong deke arsik ihan mas arsik jala sian keleur nei pe nganaeng paroi juron ada museng sayur buncis do wortel nadi gule dohot pirani bibi na ni robus ni bolgang anot tabo may madongani aka atuk naon ikan naon jala oma kue ni kalapa napalabokon lau sinumon mangakupi idahan dohot aka dikin atabon ani kadang dainang beta masih panganon unang lupa unak terlambat sotung manobo asam lambung nuengon jala mangam ditikina masohok matong ditikina unang pagudak kumangan nyatam mak masohok ma adorak so pabosurku horas marihita hami makataunon waeng sian pelabuhan Feri Ambarita di Pulau Samosir Pulau Naulion horas marihita saluna